Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-shalihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirina amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-daraini amin. Dan lagi berkata Syekh kita Sayyidi Syekh Muhammad As-Samman wa mazhabu Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma, innaha fardu kifayatin fayakfihim hadzal imamu bima qalladahu ahlul khalwati fi hadzihil mas'alati, lakin adamut taqlidi wal amali bima alaihi nasu aula. Dan adalah mazhab Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya sembahyang Jumat itu fardu kifayah, bukan fardu ain. Maka memadaklah bagi orang yang berbuat, yang meninggalkan akan sembahyang Jumat itu taklid kepada imam ini di dalam masalah itu. Tetapi ketiadaan taklid dan mengamalkan dengan barang yang diamalkan oleh kebanyakan manusia itu terlebih aula. Maksudnya masih berkaitan dengan permasalahan Jumat bagi orang yang berkhalwat, yang oleh sebagian ulama tasawuf demi kepokosan dan kebaikan hati sebaiknya kada usah melaksanakan sembahyang Jumat, tetap berada di kamar khalwat. Apa pegangan hukumnya? Pegangan hukumnya di samping yang lewat dijelaskan bahwa menjaga kerusakan hati itu lebih utama daripada menjaga kesehatan fisik. Sedangkan orang yang kesehatan fisiknya terganggu, dia sudah diperbolehkan untuk tidak melaksanakan Jumat. Maka oleh sebagian ulama sufi, kalau orang keluar khalwat hatinya menjadi terganggu dan rusak, maka itu lebih utama daripada kerusakan zahir atau kesehatan zahir. Berikut pegangannya lagi adalah apa yang dikatakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yang mungkin sebentar lagi haulan beliau akan dilaksanakan atau
akan sampai waktu yang bertepatan dengan haul Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, yaitu pada tanggal 2 Zulhijjah. Sekarang tanggal berapa? 24 Zulqa'dah. Mati tinggal beberapa hari lagi, istilahnya itu sampai waktu bertepatan dengan wafatnya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Kata Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, wa mazhabu Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma innaha fardu kifayatin. Dan mazhab Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya sembahyang Jumat itu hukumnya fardu kifayah, bukan fardu ain. Lah, ini jarang diketahui oleh orang. Selama ini kita mengetahui, dan itulah memang yang mu'tamadnya dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Maliki, Hanafi, Hambali, bahwa sembahyang Jumat itu hukumnya fardu ain bagi laki-laki yang tidak mempunyai keuzuran. Namun ternyata ada mazhab lain, tapi bukan mazhab yang 4. Mazhabnya Abdullah bin Abbas. Siapa garang Abdullah bin Abbas itu? Ya, kalaulah Abdullah bin Abbas ini adalah sepupunya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sepupu sekali. Artinya Abdullah ini Abbasidin bernama Abbas. Adapun Rasulullah Sayyiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam anak Abdullah. Abdullah lawan Abbas ini bedang sanak. Namun Abbas ini ta'anum, bahkan lebih anum daripada Rasulullah. Apa ngarinya tuh? Mamarina tapi ta'anum. Si Abbas tuh. Waktu lahiran atau kelahiran Abdullah ini selagi halus, mungkin bahasa kita jadi pas waktu balita jabang bayi, nang si Abdullah ini nih pernah didoakan Nabi, dibuka Nabi muntungnya, dibuka Nabi nang gaya orang rajin bertasmiyah telah dibuka. Ini ambilannya adalah dari Abdullah bin Abbas. Muntungnya dibuka lalu didoakan oleh Rasulullah. Doanya Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Itu doanya pindik ya. Tapi artinya Allahumma ya Allah faqihhu fid dini, pahamkanlah dia, sudah besar atau apakah ini dalam urusan agama. Wa 'allimhu ta'wila, dan ajarkanlah kepada dia ilmu takwil, tafsir. Ilmu tafsir. Habis didoakan Nabi, cus diludahi oleh Rasulullah. Tapi ludah nang Mbak Ambon aja tuh, kada nang ludah banyak. Diludahi. Doa Rasulullah kabul. Namun inya kita bagus hendak mengamalkan, bagus lawan anak, lawan cucu, buka muntungnya berdoa, bersolawat dulu. Doanya itu tadi Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Terus ludahi. Ini tetap
kena isok kena habis sembahyang subuh kah kiau pulangnya kada ada bisi umanya tulak dikawi jadi nang dini mengun nang ini nang muludahi mun ada umanya nang muludahi baca doa tadi Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Nak ditambah itu selawat aja lagi ludahi yakin ya qabul kena artinya si anak ini insya Allah alim lah Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Allahumma faqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila. Ya Allah, pahamkanlah dia dalam urusan agama. Jadi ahli fikih, jadi ahli tauhid, jadi ahli tasawuf, jadi ahli agama dalam hal apapun yang berkaitan dengan agama. Kalau secara simpul ini paham tentang Islam, paham tentang iman, paham tentang ihsan. Karena agama itu terhimpun dalam 3 kalimat itu: Islam, iman, ihsan. Paham agama berarti paham tentang Islam. Paham agama berarti dia mengerti tentang iman. Paham agama berarti dia mengerti tentang ihsan. Baik itu pulang wa 'allimhu ta'wila. Ya Allah, ajarkanlah dia ilmu ta'wil. Apa ilmu ta'wil? Ilmu tafsir Al-Quran. Ya Allah. Daripada dilajari menyanyi, jangan diludahin ini nah ya kalau yang diludahi umur rasa apa jar, nah biar umur ganal kada apa-apa, kada jadi masalah. Kada nang harus jabang bayi, kada anak laki kada diludahi menyahapun. Menampa laki pembebel banget urusan agama, pembebel dah akun laki diludahi, nang meludahi akan doanya itu doa Abdullah, doa Rasulullah terhadap Abdullah bin Abbas. Alhamdulillah, doa Nabi makbul. Nih berkembang Abdullah bin Abbas berkembang, ya Allah dasar alim ahli agama dan ahli tafsir. Ahli agama dan ahli tafsir. Namun sayangnya keilmuan Abdullah bin Abbas ini tidak terbukukan, tidak ada generasi yang meneruskannya. Walaupun sebagian riwayat dari Abdullah bin Abbas ini ada, maka di antara pendapat Abdullah bin Abbas ini tentang sembahyang Jumat bagi laki-laki, ujar Sidin, hukumnya kada wajib.
Dan ini hati-hati. Hati-hati, ini bukan harus dibuka secara umum, kemudian harus dan dalam kaidah fikih di luar mazhabul arba'ah, di luar mazhab yang mazhab itu kalau kada darurat atau kada hal-hal yang dibutuhkan itu kada usah dulu dipakai. Nah, ini munnya dipakai lakian ini, ya nang ada Jumat ini. Nah, bajar ada aja pendapatnya Abdullah bin Abbas. Lah, kecuali hal-hal yang sifatnya darurat ya nang ini. Nang orang bakhalwat nih. Nang orang bakhalwat ini demi untuk menjaga kepokosan hati dan pikiran, demi untuk menjaga kebersihan hati dan pikiran, maka kada usah keluar untuk sembahyang Jumat. Napa nang pegangannya? Ucapan Abdullah bin Abbas. Karena bila sudah keluar dari kamal khalwat, nang berjumat pulang. Berjumat aja pulang. Menyaman aja lah pendapat Abdullah bin Abbas. Ada lagi pian pendapat Sidin. Nang ini punya darurat, ayo pakai. Nang apa? Abdullah bin Abbas dalam satu pendapatnya, beliau pun membolehkan berkurban dengan ayam jago nang gana. Enggak itu jar kedua saya lagi kita berkorban sapi kada. Makanya kaina dulu dipakai itu. Kaina dulu. Itu nang berkorban tuh kan unta, sapi, kambing, biri-biri gitu kalau lah. Nah gitu. Tapi kada kawajar bakorban sapi unta kada kawa, korban sapi kada kawa, korban biri-biri kada kawa, korban kambing kada kawa. Hati jua hendak nampak korban ayam jagau, cuma nang cari nang gonal itu sembali seorang ada ketentuannya kena ketentuan ayamnya itu. Nah harus ciri-ciri ayamnya itu, makanya ada belajar dulu. Cuma nang dimaksud Abdullah bin Abbas Sidin membolehkan berkorban dengan ayam jagau. Apakah kita serta-merta memakai pendapat ini? Kada dulu, jangan dipakai. Sama tadi, apakah kita serta-merta memakai pendapat Abdullah bin Abbas yang mengatakan sembahyang Jumat itu hukumnya fardu kifayah, bukan fardu ain? Maka kalau fardu kifayah, apabila ada yang sudah melaksanakan, dia boleh aja kata umat melaksanakan. Nang gaya apa orang sembahyang kifayah? Gitu. Kecuali darurat. Kayak tadi kan darurat nih kisahnya kebutuhan nih karena lantaran khalwat. Bolehlah berkorban ayam jagau, boleh kalau memang sudah kada kawa lagi. Dah aku kada kawa lagi dah berkorban nih, bahan dilan kada kawa karena hitungannya jutaan. Jangankan beisi jutaan, beisi 500-an ribu aja kadada. Aku mun ke ayam kau aja nukar nang anu diingo bujur-bujur na makanannya halal. Apa berumur sekian tahun sembelih seorang. Niatakan korban, beriakan ayamnya ke fakir miskin. Beraranayan aja gawi seorang aja. Bolehlah, boleh. Karena asa jangan serta-merta tadi. Sudah diusahakan sapi kada kawa jua, kambing kada kawa jua, bahan dilan kada kawa tepang dah. Maka jua hati anak berkorban tadi. Nah, gitu. Habis. Pana pagarang yuk mun kada berkorban kada bapak. Kada jadi masalah jua.
kada usah kecewa. Orang yang kada berkorban tuh kada usah kecewa. Kenapa yo? Karena Rasulullah itu sudah mengorbankan untuk umat. Nabi itu 3 kali berkorban. 1 kali an nafsihi untuk diri sidin, nang kedua an iyalihi untuk anak keluarga sidin, yang ketiga wa an jami'i ummatihi, nang ketiga untuk umat sidin. Maka pada dasarnya kita ini sudah dikorbankan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun walaupun demikian, hukum fikih tetap menuntut siapa nang kawa berkemampuan maka lakukan kembali kurbannya. Ini nang lewat-lewat sudah ulun kisahkan. Kenapa? Jadilah kesimpulan hukum. Kenapa? Aku belum berkorban, aku belum berakikah. Ada duit nukar kambing, berakikah kah berdahulu atau berkorban kah? Dahulu akan akikah. Wal akikatu muqaddamun alal udhiyah. Akikah itu lebih didahulukan daripada berkorban. Kenapa? Karena akikah itu satu untuk menebus diri daripada tersanda tergadai. Nang kedua, akikah itu kada pernah Nabi mengakikahkan umatnya. Sedangkan korban itu adalah untuk kendaraan. Orang apa artinya berisi kendaraan sementara dirinya tergadai. Maka korban hagan kendaraan, kemudian korban sendiri pernah dilakukan oleh Rasulullah untuk umatnya. Artinya kita ini sudah disediakan kendaraan umum oleh Rasulullah, sudah disediakan kendaraan umum. Namun walaupun sudah disediakan kendaraan umum, lamun ada duit baik nukar kendaraan pribadi, nyaman juga daripada kendaraan umum. Habis. Lalu ujar Syekh Saman, maka hendaklah maka memadalah bagi orang yang berbuat, yang meninggalkan akan sembahyang Jumat itu taklid kepada imam ini di dalam masalah itu. Nah, ya bertaklid sahajaku bertaklid kepada imam atau Sayyiduna Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma yang membolehkan atau yang menghukumkan fardu kifayah tentang sembahyang Jumat. Tetapi ketiadaan taklid dan mengamalkan dengan barang yang diamalkan oleh kebanyakan manusia itu terlebih aula. Walaupun nang bagus berjumat juga pang nang bagus, tapi tetap menjaga hati. Habis. Kemudian dan lagi kata Syekh kita Sayyidi Muhammad As-Samman itu, wala narji'u ila ma nahnu bisadadihi mimma yahtajuhu sahibul khalwati minat ta'ami wasyarabil laiqi bihi fihi bi khalwatihi wal yakun gizahuhu mimma la kulfata li ahadin fihi wa ayyakuna ma'ahu fi baiti khalwatihi kana ahsana wal yakun munasiban mizajahu
biqadaril imkani. Dan kembali kita membicarakan yang kami kasut dengan dia. Ajar Syekh Saman, kita kembali pembicaraan kita berkaitan dengan masalah khalwat, yaitu setengah daripada yang berkehendak akan dia oleh orang yang berkhalwat daripada makanan dan minuman yang patut dengan dia di dalam khalwatnya. Orang di kamar khalwat itu makan, minum tetap. Masa pada makan? Ya kalaulah orang khalwat itu makan. Rasulullah di Gua Hira, di Jabal Gua Hira kan? Jabal Nur kan? Hah? Ada yang tahu? Di Gua Hira. Gua Hira hendaknya di Jabal Nur. Jabal Nur, gunungnya Jabal Nur, di bawah ada Gua Hira. Coba pian bayangkan Jabal Nur, kemudian Masjidil Haram. Di wilayah Masjidil Haram itu ada rumah Aisyah, rumah Sayyidatuna Khadijatul Kubra lawan Rasulullah, tapi dihancur oleh orang Wahabi. Nang tak tinggal sekarang itu hanya Maulid Nabi, tempat kelahiran Nabi, itu pun diulah maktab oleh orang Wahabi, diulah perpustakaan, diulah tempat kajian lah, bahasa kita ngajian lah. Ya nang di belakangnya Zamzam toh, belakangnya ada keran Zamzam. Nah di daerah itu ada rumah Rasulullah lawan Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Sekarang pian bayangkan dari tempat sana ke Gua Hira jauh par. Jauh apa par? Jauh. Nah, sekarang pian bayangkan Rasulullah, bahasa kita khalwat, menjauhkan diri dari keramaian manusia, kemudian menyendiri di dalam gua yang bernama Gua Hira. Selama 40 hari tidak ada tahu siang dan malam, begana di dalam gua itu aja. Terus kebutuhan makan dan minum kayak apa? Kata tak, mang Rasulullah kada makan, salah, Rasulullah makanlah manusia. Ana basyarum mislukum, kata Nabi. Aku secara kemanusiaan seperti kalian manusia, makan, minum, guring, bebini, samalah. Sama aja. Kita kadang-kadang aneh melihat orang wali ke pasar, wali bisa ke pasar li. Aneh juga, Rasulullah itu ke pasar. Rasulullah itu beliaulah yang menukar kebutuhan rumah tangga. Jaka orang ini nukar iwak, nukar sayur, nukar apa, itu Rasulullah nang ke pasar. Jadi jangan bingung tuan guru ke pasar aja, bingung lah tuh guru jar ke pasar jar. Orang wali di bagana di pasar gini kada apa-apa, hanya berdagang di pasar kada apa-apa. Itu ngarannya sifat kemanusiaan. Makanya pian mengetahui wali itu lebih sulit daripada mengenali nabi. Kalau inya nabi itu mengaku nyaman aja. Kalau inya orang wali kadang ngaku. Sementara nang lain sama, kadang-kadang lebih jilik dari orang lain. Ia makan, ia minum, ia apa, bahkan kadang-kadang berpakaian kada kayak orang. Contoh, ada orang wali ulun ketemu pakaiannya nicis, baju baka dalam, kopiah kada apa kada. Nah itu biasa aja. Oh biasa aja orang wali. Apa bedanya? Hukumnya boleh-boleh aja. Boleh-boleh aja selama kadang melakukan nang haram. Selama kadang melakukan nang haram.
sah saja. Mau wali ke mall jar biasa aja lah. Masa wali kada boleh ke mall sama manusia yang lain. Wali refreshing jar wali ke piknik, masa kada boleh. Orang wali refreshing, orang wali piknik ke Batakan, orang wali ke piknik ke Tanggisong, orang wali piknik ke apa ngarannya kemana-mana lah tempat rekreasi bol, ya kada apa lah, kada merusak kewaliannya. Karena merusak kewaliannya. Makanya karena perilakunya nang kaya itu, kayak kita juga mengenali wali itu ngalih. Mengenali wali itu, meminandui wali itu ngalih. Lebih ngalih daripada mengenali Allah. Kalau mengenali Allah itu nyaman aja. Napa nyamannya? Tuhan itu mukhalafah lil hawadisi. Tuhan tuh kada sama lawan nang baharu. Entah nyaman jangan nali Allah tu kada sama lawan baharu. Kita mengantuk Allah kada, manusia beikung Allah kada, pokoknya kada sama tu bang. Jangan nyaman aja. Tapi mun mengenali wali ngali karena sama lawan kita. Bahkan kadang-kadang bisa aja lebih jelek daripada kita, bahkan kadang-kadang bisa aja lebih agak daripada kita. Yang ngali Makanya la ya'riful wali illallahu, kada bisa mengenali wali Allah itu kecuali Allah Ta'ala itu sendiri. Lalu Allah memberitahu kepada walinya, maka timbullah kalimat la ya'riful wali illal wali. Tidak bisa mengenali wali kecuali orang wali juga. Lalu si orang wali ini nang memadahkan ke orang banyak, maka kenallah orang itu dengan wali. Jakanya kada kayak itu, kita ini kada tahu wali. Nang bibinian banyak wali bian, tapi orang kada tahu si fulan kada ketahuan. Laki-laki banyak. Ya jelas banyak lah wali itu. Andaknya, orang wali kada mesti andaknya harus di rumah, di mana-mana itu ada. Kadang di pasar ada, kadang di orang berjual ini ada, kadang punya di mana-mana lah bisa anda aja, selama tidak di tempat maksiat. Nah, coba berbulik ke kisah Rasulullah. Hanya Rasulullah tuh makan, Rasulullah minum, Rasulullah berbini. Inya ada orang bian nang tak salah zaman Rasulullah juga ada orang kehendakan hidup nih beribadah aja, jangan terganggu oleh bibinian, jangan terganggu ini. Ada nang hendak kada beguringan, ada nang hendak kada bermakanan, ada nang hendak memagat burung. Tumbur sahabat sampai ke Rasulullah, ujar Nabi, bujur kah nih ada nang hendak ini? Inggih ya Rasulullah, salam ya Nabi. Aku ujar Nabi guring, aku makan, aku minum, aku berbini, tetap aja. Apa orang makan minum kada kau beribadah? Apa orang berbini kada kau beribadah? Malah Rasulullah banyak bini, ibadahnya lancar-lancar banget. Malah lebih semangat. Lah, kalau kena salah nilai, nilai ada nak makan lagi jarang nak beribadah aja hidup, nah itu berbahaya tuh biar ada bisa stres dia tetap stres. Kada ingat mengaji, kada si makanan, kada si minuman, mengaji kada ingat, kada tahu laki ada. Nah, iya ini daur nek. Ada nang salah itu tuh, ada nang salah tak lah, ada nang salah. Nah, lalu Nabi di Gua Hira, kebutuhan makan sidin, minum sidin kayak apa? Nang bini maatari, bini sidin maatari siapa? Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Siap kemarian datang. Kenapa sore? Jauh kalau
jauh kalau jadi hari-hari pindah agak naung lah, walaupun jazirah Arab panas, apalagi pian membayangkan bahari kayak apa berjalan, coba pian bayangkan mulai wilayah Masjidil Haram berjalan ke Jabal Nur situ, naik ke gunung, beturun pulang, masuk ke Gua Hira, ma'atari Rasulullah makan. Ya Allah, paham pian lah maksud ulun gini, coba Khadijah Rasulullah tuh kan kada mau berarti sidin sugih kada selama 40 hari kebutuhan Khadijah siapa mikirkan apa Khadijah kada makan apa kada minum kan gitu yang kada mau ongkos laki jadi kada mau ongkos laki kada mau ongkos bini justru Sayyidatuna Khadijah al-Kubra nang mau ongkos. Paham biarlah. Disinilah bahwa Ibunda Sayyidatuna Khadijatul Kubra sangat mendukung lawan Rasulullah. Sangat mendukung. Jangan menjadi bini nang kada mendukung perjuangan suami. Laki mengajar di pondok atau apa, menyebarkan dakwah atau agama lah. Kada berduit sedikit-sedikit bantunya tuh jangan bergerundung barang ya, kalau jangan bergerundung barang, tahan aja ya. Ama aku jarah terdapat laki bagus saja pang cuma kada penduitan nah ya ayo pang paling penduitan tapi kada baik. Hendaknya nang baik penduitannya berataan orang hendak itu orang karena ketipakannya nang kayak ini pas nang kayak ini nah disitulah seorang istri harus membantu perjuangan suami. Bilanya suami dalam rangka memperjuangkan agama Allah, dalam rangka taat kepada Allah, kada berduit sedikit-sedikit bararanai ya ayu. Kemudian ada ampun seorang bantu kayak itu ayo 40 hari pian 40 hari nah diatari kemarian diatari oleh siapa, oleh Khadijah, sore diatari apa goreng kan dulu kumpul Rasulullah siang malam di situ ayo pian pengorbanan Sayyidatuna Khadijah al-Kubra. Nah, muntah karena ketipakan kita tuh kada tahu tuh tahan kah nang gitu tuh tahan kah nang bini-bini ini nih. Maka ujar ulama lalu jadi kaidah pian hati-hatilah, hati-hati biasanya orang alim mesti kayak ini karena kaidahnya ada. Orang berilmu pasti kayak nah kaidahnya ada. Nah apa kaidahnya? Watsruk minal azwaji man ma sa'adat fi ta'atir rahmani wakhtar azuban fatila. Tinggalkanlah perempuan. Tinggalkan aja bini-bini itu. Nang manakah? Bungas nang kayak apakah? Tinggalkan nah. Kalau dia tidak membantu taat kepada Allah, buat apa? Menggadai membantu juga taat kepada Allah. Wakhtar azuban, kalau memang harus hidup sendiri itu lebih bagus. Kada apa-apa, biar aja hidup sendirian daripada bebini kada membantu juga lawan agama Allah Ta'ala, kada membantu juga lawan taat. Dadah. Kada membantu juan ini biar seorang aja dulu bila kada ganti banyak anja kambang kada sekaki yang kalau ada kawa mawar melati yang kalau ada kawa melati kaca piring Nah kayak itu juga pian harusnya
laki-laki nang kada membantu dalam urusan taat kepada Allah, berpikir-pikir jabian mun liur aja nyaman, seraba nyaman, tapi urusan agama telantar daya amba. Iya amba, berpikir-pikir aja. Karena hidup kada selamanya. Karena hidup ini kada haja serbatas di dunia. Ada hidup setelah kematian, ada hidup setelah dunia. Ada kehidupan alam barzah, ada kehidupan akhirat. Buat apa nyaman liur dan sebagainya, tapi hanya sebatas duniawiyah. Lebih bagus sendiri, liur nyaman, seraba nyaman, tapi kena kehidupan akan datang nyaman pulang. Lelah. Nah, maka ujar Syekh Saman, orang khalwat itu butuh juga makan, butuh juga minum. Makanan dan minumnya itu nang patut, nang layak makan. Jangan nasi nang Nah, sekarang dan seyogyanya adalah makanannya itu sesuatu makanan yang tidak menyusahkan bagi seseorang yang berkhidmat di dalamnya itu. Dan jikalau bahwa ada ia menaruh akan makanan di dalam khalwatnya sertanya itu, maka yang itu terlebih baik. Nah, makanan ini kayak apa? Ada dua hal. Boleh disorong sintak, dia tarik ke kamar. Tapi ngatakanlah makanannya nang layak tuh nampak sesuai dengan satu hala, nang kedua sesuai dengan asupan atau kebutuhan tubuh. Bahasa orang ini nang bervitamin dan berenergi. Makanannya itu tuh bisa aja lah sorongnya makanan. Bersorong sintak boleh. Atau bila kadang alih bawa ke dalam kamar sorongnya apanya wadah nasinya kau, termos nasinya kau, lawan iwak-iwaknya, lawan apa-apanya sorongnya sudah tahan seharianan. Ayo situ di kamar keluar. Nah kena besokanan subuh atari setermos nasi dan sebagainya makan jadi dalam kamar keluar. Bila inya kanyang tetap aja kamar keluar. Terus kalau inya hendak membuang ada nang masuk pasti ada nang keluar. Ya keluarkan aja kadinya nang mengeluarkan di kamar situ kemenang keluar. Maksudnya ada itu kebutuhan mandi keluar, kebutuhan hajat keluar, tapi makan di dalam. Makan kamar keluar dia. Ya kalau kita jadi menaruh akan makanan di dalam kamar khalwatnya sertanya itu maka yaitu terlebih baik. Dan seyogyanya adalah makanannya itu yang berpatutan dengan tabiatnya itu dengan sekadar dapatnya. Makanannya sesuai seleranya, sekadarnya aja, bukan hendak bekanyang-kanyang, sekadarnya aja. Kada terlalu lapar juga bilanya di luar di dalam situ. Kenapa? Karena kada menghilangkan bahasa kita. Mujur kan? Orang bagana tuh kada karena kada begarak kada apanya awet aja lah kanyangnya hadangi dulu pian. Di dalam kitab ada beberapa hal orang alim itu. Satu, kenapa orang ahli tasawuf itu asal kurus. Kemudian kenapa orang alim itu pembinian. Sampai-sampai ada orang, aku kada hendak kawin dir lawan tuan guru. Tuan guru ini pembinian. Umpama tuh. Itu kada seikong berdua nang bocap gitu. Memang pembinian
Dihitung aja berapa persen sekarang. Berapa persen? Ada pian yang melaporkan ulun. Rupanya ada aja nang mendaftar nang guru dia. Daftar guru di Baraba ini nang bini 2, bini 3 nih nyajar. Julun ada aja dia nang mendata. Ada aja nang mendata ya. Cuma ulun kereta masuk pang dalam daftar itu tuh. Aduh. Julun berapa persen ini kada pang ya. Artinya kada nang banyak banget. Seperapat aja kada. Ada. Cuman kebetulan aja ketahuan orang ini si A. Nah, lalu di dalam kitab itu dibahas. Lalu gak ada masalah ini. Kenapa satu pembinian, dua kenapa kurus? Ujar para ulama, sebagian ulama, kenapa pembinian? Karena biasanya itu ada dua. Satu dulu, orang ahli zikir itu panas, ya. Orang ahli zikir itu panas. Bila inya panas, inya membakar energi dan seterusnya, maka makanan itu mudah hancur. Satu. Yang kedua, inya kadakawa banyak makan. Nah, sehingga biasanya orang nang suluk, orang nang dalam bersuluk, dalam bakhalwat, dalam ini dan itu, biasanya kurus lah, pasti kurus lah. Kurus dulu. Almarhum guru sekumpul dulu kurus, pian bahari itu kurus sedikit. Mana awak tinggi, mana kurus. Nah, kenapa pembinian? Karena orang ahli zikir itu karena panas. Kemudian yang kedua, godaan setannya lebih tinggi. Maka mau kada mau untuk menyelamatkan diri, ya dibawa bebini daripada nang berbuat nang kada. Kita Nah, berarti orang tuh bila inya banyak zikir, makanan itu lakas tercerna, lakas habis. Karena zikir itu panas. Ketika zikir itu panas, membuat dirinya, tubuhnya panas, maka kadang-kadang nafsu seksual itu naik. Lah, nafsu seksual itu naik, makanya hendak ini dan itu. Pian ulun buka jenah sedikit ujar kita aib pada orang bahari kada. Orang bahari kada. Banyak pian dalam kitab itu dijelaskan. Ada seorang ulama mengatakan begini, aku ujar Sidin, bila pusing kepala, mencari masalah, kada dapat. Baik aku sin masuk kamar bawa bini. Tuntong itu ujar Sidin dapat masalah, tenangnya pikiran dapat masalah. Lalu oleh para ulama itu nang sebini-bini tuh, coba pian, kaulah pian membayangkan mundakana nang orang bini sikong nih, ulun minta maaf, orang bini sikong pas karena pusing masalah ada ini dan itu, kemudian anunya keinginannya kuat meningkat, bini haid. Pian kalau kau membayangkan kita belajar Semarang, Abdullah bin Abbas berbuka puasa aja, Abdullah bin Umar berbuka puasa aja berkumpul lawan bini, kan makan dulu, penting itu dulu. Paham pian lah, itu saking napa? Hanya saking ada nafsu seksualnya itu. Nah sekarang kayak apa? Nah maka orang bahari ya sudahlah, begini 2, 3 kah menyepacang tak melakukan kada parcang pusing ini dan itu 2 kah 3 kah kada bapak selama itu disesuai dengan
persyaratan yang diatur dalam hukum fikih. Paham sudah. Artinya orang ahli zikir itu biasanya awak kurus, beda dengan orang ahli sholawat. Jadi makanannya nang patut sesuai dengan tabiatnya, sesuai tabiat nang si nang bakhalwat tadi. Makannya juga pun dengan sekedar dapatnya. Bahasa dalam hadis, cukup luqaimatin yukimna sulbahu, hanya makan beberapa suap demi untuk menguatkan tulang sulbinya, demi untuk memulihkan tenaganya aja. Sudah makan secukupnya, beberapa suap cukup, beberapa suap cukup. Berapa? Ya tergantung sekadarnya aja. Orang normalnya sehari 3 kali, ya 3 kali lah makan di dalam kamar keluar, kadang-kali. Kemudian dan lagi kata syekh kita Sayyidi Syekh Muhammad As-Samman Al-Madani ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab. Enggak, situ aja tuh. Silakan ada pertanyaan di luar masalah, boleh. Silahkan. Sebelah kanan ada nang ditakonakan. Di muka. Kalau dari Rasulullah tadi kada akan minum hagan kanak-kanak, hagan anak nang kuitan meludahi atau nang doa meludahi. Kada nang agan di banyu tuh ada. Ini agan diludahi aja. Kecuali laki indah ludahi laki itu. Silakan, ada lagi. Ada di muka. Di belakang. Ada sebelah kanan, ada. Paham menjaga? Adakah di belakang? Adakah? Di luar? Kedada? Lagi nah. Bola kanan adakah? Al-Fatihah ila Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin. Nas'aluka al-'afwa wal 'afiyya wal mu'afata ad-daimah fid din wa dunya wal akhirah.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna